Дахин альга ташая. Мүнөө тайзан дээрэ Улаан-Үдэ хотын 47-дохи дунда һургуулиин һурагшад Петрашко Олеся, Валентина Петрашко, Богданов Рабдан, Ракшаева Эржена, Хашитова Намин тайзан дээрэ уригдана. Дахин халуунаар альга ташая. Дэрлигсэрүм. Нэгэтэ улаан, нэгэтэ улаан. Нэгэтэ Улаан-Үдэ хотын Һуужаа һууринда байдаг Ринчиновтанай гэр бүлэ Сотниковай шубуудай фабрикаһаа тахяа худалдажа абаба. Офисийцы. Тэрэ тахяадаа Рябочка гэжэ нэрлэбэ. Һаяхан, үни удаан хүлеэһэн Рябочкань үндэгөө дараад байба. Уу, бурханай үдэр, манай Рябочка бэлэг үнтэһэ асарба. Харыш, духенька, юрын үнтэһэ бэшэл, ямараар даларнаб, яларнаб. Оршон тойрон энэрхүү. Хуу гэрэлтэбэл, ямар шэдитэй тахяаб даа Рябочкамнай. О, yes! Яаһан болоо юм бэ? Тахяа жэлнай бидэниие баярлуулжа, алтан үнтэһэ асарба. Яаһан һайн бэ? Һоёо, Рабданхамни, үглөөдэр тоо Сбербанк ошоод, тэрэ хашартай болоһон кредитээ хааха мүрөө олоол даа. Зээ хүбүүндээ iPhone абаа һэмди. Нээрээ, нээрээ, тиие, тиие. Зүб, зүб, бодоош, духенька, душенькамни, надоел болоһон дууһаха, нескончаемый кредит, ха-ха. Зээ, басагандаа iPhone абаа һэмди. Һая, һая, тиигээд жэгүүртэй шубууд мэтэ ниидэжэ ябахабди. Энэ гэртэ юун болоно гээшэб? Гээшэб. Кредит, кредит гэнэдэл. Энэ юун гээшэб? Амтатай эдеэн гү, али сэрюун гү? Ну-ка, харая-ка. О, Господи, харыш, душенька, душенькамни, алтан үндэһэ тэгэрээ. Ээ, бурхан зайлуун гончигсон, одоо кредитээ хааха гэжэ байхада тэрэ бисера, мыльный пузырь шэнги. Ко-ко-ко-ко. Юун болооб, яагаабта? Шинии бэлэглэһэн алтан үндэһэ. Сбербанк ошожо, тэрэ чёртова кредитээ хаанабди. Бараг даа, Рабдан дүүсэ, бараг. Һанаагаа бү зобогты, би үшөө үндэһэ бэлэглэхэб. Энэшье алтан бэшэл. Ох, этот кредит. Зэ, яахаб, Рабданчикни, элүүр энхэ ябахын тула высококачественный домашний үндэһэ эдижэ ябаха болоол даа. Элүүр энхэ ябагты, энэ айлай кредит хайшан гээшэ хаагдана ааб даа. Эжы абаяа хайрлажа, 47-дохи дунда һургуулиин һурагшад. Дахин гараад. Дахин халуунаар угтая. 47-дохи һургуули. Манай тайзан дээрэ